AICSU Guwahatit ekkan conference gorer. AICSU hono somossya noi. Kintu AICSU president-e hi hoti gocche Arunachalo manuchunore, hon dhoronor hoti gocche, siyan tomattun hobor pana dorkar, janana dorkar. Hoito mor previous video gani no so obol ba no suno obol. Te bap-bei ma-bon lok, tumi judi mor agendi video gun no sunode oi, no sode oi, je Drishyamuni Chakma hondokken gurinei Arunachalor Chakmagunore hoti gocche, hondokken gurinei Arunachalor Chakmagunore bipodot peleye, sej guribar seye. Te tumi salen mor ago video bo suni so. Arunachalor Chakmagune ami bekkune hobor pei gelle majo 24 tarigot, June majot, Forest Department-e enei Modokkonala adamot Chakma family unore eviction guribar seye. Forest Department ar Oil India Company une National Human Rights Commission oidu assurance donne, compensation no de bade eviction no guribak. Tarar siyan violate gurinei eviction guribar seyon. Sei dhoronor court-or order violate gorana Chakma Hajongunotte nuo jinis noi. 1996-ot NHRC-e Chakma Hajongunotte Supreme Court-ot jenei citizenship judgment-an anne. Se judgment-an ebo song implement noi. Tobuo 25 tarik June-ot, gelle majot 25 tarigot Facebook Live-ot enei ekko Drishyamuni Chakma NHRC order-anore thatta gocchegi. Manuchunore mislead guribar seye. Tar ekkan guri udecchoi je Chakma dalalun Modokkonala victim-uno ugure illegal immigrant honei dabi dibar seyon. Sigunor dalali package-an accept guribatte raji gorana. Drishyamuni Chakma hoyede victim-une agor package-o accept gorana usit elo. Sei package-o hi? Te hene hobor pai? Jiyan victim-une hobor no pan. Siyan noi buji pare te dalalunoi mili age. Ei Drishyamuni Chakma honna? Siyan Arunachalor Chakma Hajongunor ar pittimit bek Chakmaunor janana hobor pana usit. Mui Rup Singh Chakma private sector-ot Delhi idu ham gorong. As a APCSU president, mui Drishyamuni Chakmare factor basis-e ecche porichoy guri dibar sang. Firstly, Drishyamuni Chakma tar jibonot ekkan complaint NHRC du file no gore. Victim-unotte te hono din court-ot case no gore aro guriyo no de. Te hono din ain kanun no buje. Kintu te mone gorede neta dokke guri coat pinile, neta dokke guri post marile, siyani Facebook-ot tuli dile, ekka Hindi parile Hindi hode hode siyot ekko dibe Ingreji word janong no janong guri mije dile neta oi pare. Because there is no hide and seek. Where, on the basis of the points, how you are, you know, convincing to the judge, that's matter a lot. Ar amar ek dagi innocent public-e siyan mone goron, "Uh, ibe amar biret mane talented manuj, dole hoda hoi jane." Facebook-ot siyani guri guri thai hine tare Facebook muni hole sinon. Mor ei observation-ani thik na thik noi, tare Facebook-ot seyo. Mui ekkano mane ecche bekkani fact basis-e tar goda hi activities gudi jeye, te hi hi gocche, siyani bisoye mui tomare ecche ekkan by ekkan guri mane hobatte changotte ai. Mui kintu ekkan case gotte hodok hosto, judgment pade hodok hosto, judge-unore sorkaro biruddhe convince gorana, mane convince gurinei order anana hottoman gyan lage. Siyan te no buji. Senotte te NHRC order-an jiyan Suhas Chakma uncle-e anye siyan thatta gorer. Te senotte ugure agare jiyan nahi hille bile jiyon se National Human Rights Commission, NHRC order-an bile docche guri elak. 2022 jekke nahi ekkan dangor guri breaking news type-or different different media do report, hi reporter agon, Chakma reporter, hi reporter-ot ei ai hoyon di bile, because of that person, because of that, this, that, Modokkonala case-an eviction no obo ar ikkinettun duri, then we have won the case. Se dhoronor ekkan narrative ekkan set gocchon. Drishyamuni Chakma victim-unor proti hono sit purana nei. Holongit 156 family jiun airport-ottun displace gora heyon, ar jiunor 27 crore 51 lakh tenga dalalune mari hei don. Siyan bekkune hobor po. Jekke victim-une tarar tenga hei dine protest gotton, sekke Drishyamuni Chakma sei victim-unore dhomki dede, tarare cancer-o dokke guri habi pele dibo. Tar hodagan ekka suni so. Ikkine olode se issue bo bela, Hollongi issue bo bela, te very seriously mui hongotte emotionally. Cancer ole, jiyot cancer oye siyan habi pela pore. 15,000 family important amatte, 156 family mane side-ot thadok. Tara jodi issue create gottonne oi, amar 156 family side-ot gorode hissu siyan mui hesitate feel no gorong. Senotte amar 15,000 family-tte Hajong Changma family unotte amai hamper obar no dibo se 156 family. Chakma somajot jigun victim unore cancer hon, sidikke obodro aro omanosikkota manuj no lage. Drishyamuni Chakmar somossyan olakke dalalun, jatdrohiun. Jemon Bijoy Ranjan Chakma, CCRC president, ar jibe 27 crore 51 lakh tenga mari denar main accused, sibe loi te joint press statement de. Suhas Chakma uncle-or biruddhe aro ekko Hollongi victim-unor tenga mari heye Sambasur Chakma loi defamatory memorandum dinei Chakmaun mislead guribar seye. APCSU president ijebe te January 2021 salot Hollongi scam-o investigate gora jeye. Victim-une tengan nei de obosthat o era maje habeyon. Ikke te hotte Hollongi scam te investigate gora no jai. Te bile anti drug campaign gora jiyede. Tar fact finding report-tan bile fake. Te Hollongi issue-ano status-o ekkena hobor pana dorkar. Hollongi issue-an jiyan nahi case file gora jiye bahut gom oye, judi se dhoronor corruption oye de oi, age hoyong mui first iyet. Te hintu ikkine status hi age? Jigun nahi victims agon, 250 victim bile sigune justice pebak, no pebak, na tarare just bana ekkan, you know, just holo guri degebatte, tarare manuchunore personal grudge iye guribatte, se dhoronor iye gora jiye, that's also a big question mark around us. Very soon, Drishyamuni Chakma Special Investigation Cell-or report pebo. SIC-o court-ot report dede Drishyamuni tar fake report-tanottun jiyan lekki, sittun bej tenga mari heyon. Sotto mitte adalotot proof obo. Te je Hollongi scamster-unore support gorer, siyanor phol te kodode pebo. Bana victim-un noi, Chakma jador netaun porjonto Drishyamuni Chakma no sare. Tar hamani olode Nathuram Godse style-or. Tar Facebook live-ot hoyede, "Sinta gurinei Chakmar, Chakma biruddhe case gorana usit." Drishyamuni Chakma hi hoye ekka suni so. Hono case gurileo se case-ani 10 pollai babana dorkar. Before going to the court, please discuss at least hono hissu iye jebar agedi. Arunachalot Chakma somajot police use gorana ar case gorana Chakma neta holeye mai matro Drishyamuni Chakma suru gocche de. Dibrugarhot APCSU conference-ot police dagi dinei Dangu Ranjan Chakma ar tar supporter-unore nigile di. Aro Udayan Chakmar biruddhe ADC siduo false case gocche. Amar gorba ijebe jeye Suhas Angul Chakma, tar biruddhe May mas 2022 salottun dhuri Drishyamuni Chakma Arunachalor police-o sidu false case gocche. Jei Suhas Chakma Citizenship Rights Committee founder elo, jei Suhas Chakma no do Citizenship Right Committee sej olun, jei Suhas Chakma no do birth certificate no pelakkun, jei Suhas Chakma no do voter list-ot no udilakkun, jibe ei porjonto relocation, illegal census bondo guri dinei Chakma Hajongunore bajar, baje ejer, siber biruddhe Arunachalot Drishyamuni false case gocche. Siyani hi gom manjo ham? Mui do mone gorong siyani olode Nathuram Godse style-or ham. Santosh Babura, Sumongol aro mor biruddhe false case Arunachalo police-o idu gocche. Santosh Baburar relocation issue ninei message-chan social media-t elo, bana siyan share gocche. Sei message-chanor nam elode Sumimol Bikash Chakma ar Uttom Chakma. Tara hono do case no goron, kintu case gocche de bana Drishyamuni Chakma. Ikke manjore mije mije case gorana kormo phol buger. Se kormo phol buger hinette case gorana usit noi hotte. Manjore je domki de, manje je tare domki muni dagon, ikke porisod gore. Tar hi laj age? Mui do ei hodagan hom. Suhas Chakma uncle-e judi Drishyamuni Chakmare ain use gurinei thik no gotto, Arunachalor bek Chakma uno ugure madat berma sidol guri helun. Siyanotte Arunachalor Chakma uno sunor toppettun mui Suhas uncle-ore thank you janang, o taliyo taliyo dhonnobad janang, karon te je odhikar ani di, siyaniyo Drishyamuni Paul case gurinei dhomki lagenei ses guri di. Illegal census no ole relocation guri no pare. Illegal census guribatte Drishyamuni Chakma hi hoye ekka suni so. Organization aile hissu no hoi. First-e olode tui family ikko salor. To family bot hoijon member agon, honna honna agon, siyan manjottun hobor pana proyojon age ni nei? Tottun proyojon age ni nei? Are hoibo agon po, hoibo agon ji. Tui manye judi pijor guri to po saba hoibo agon, tui judi lajotte oi, te siyot do justify noi do siyan. Te senotte ekkan adam age, adamanot gamuro boro responsibility age, ta adamanot hukko manuj thana dorkar. Ta adamanot hukko manuj agon, sorry. Goro hokkan age, morot hukko agon, mile hukko agon, guro hukko agon. Hudu hudu jadon, se dhoronor guri toma torobottun, gamuro torobottun thana dorkar. Te se loge loge administration-oro odhikar age. Ta administration-o bidire manuj hukko agon, family hukko agon, ei community bo hukko agon. Te bile hodonne ekko bana Changma Hajongunotte hette. Are bhai, Arunachalot bana issue Chakma Hajongunor aede, onno jadiunor nei. Amar issue ano sort out obar agedi population census guribakke gora puribo de. Te siyan ami hette babi de jette siyanottun. Ami Muslim uno hene nuye nai. Jekkene document de ebatte hoi, "Hum document nahi dikhayenge." Se dhoronor manuj amare no baniyo, please. Te Muslim uno status bekkune, bek political organization e Muslim uno belai pali ditte ham hoda hon. Muslim uno status tumiyo hobor po. Ei dhoronor age, tarare bana misuse gocchonde. Hono jone right otte tarare vote hardly ham no goron. Te senottei ama Arunachalo Changma Hajongunore Muslim no baniyo. Document dekhaoge. Document dekhao hole ami dure dure ami document pabi. Se perception an create no gurinei ami. Are bhai, ami jikko agi already press media do hoye 75,000 agi ami. Siyan dega de hi. Tara perception an ami ekkena clear guri di na. Te ami population survey yelo se hette dorette ya. Appropriate guri ekkan tara loi ami verify guri guri ai guri do. Te jiyan nahi gelle barot population census iye gotton, siyan do ami district administration no hoda iye, even local administration no hoda oye. Pijor uchonge mui, are e dhoronor hi soler bile, census hi dhoronor soler. DC tun, DC hoide, are siyan olode ama officially no di, hintu ADC e mute gocche siyan exercise, siyan dol pene mui tare go ahead guri se dhoronor i gocchong. Te siyanot olode main objective olode jikko nai amar below 18 years harar voter agon, harar voter card nei, siyani hobor pebatte, honna honna scheme-ot avail gorer, honna honna guri no par, siyan sorkaro moddhe ekkan data ragebatte. So that maximum ami jiyan nahi sorkaro idu jekkene hoi pari oi bilinei, ikko population age, ikko sorkari iye, hi honde, facilities avail gorer, scheme avail gorer. Aro se loge loge ADC loiyo hoda hoyong mui. Te what is your stay on this? Te hoide siyan do ageyo age, se loge loge jiyan nahi tomare 1 lakh hon, 1.5 lakh hon, 2 lakh o hon, Changmaun. Ama torobottun in written jebode Itanagarot, Changma sikkon noi. Changma olode 65,000. Je mane census-o udi udai ebo ai. Siun tara. Siyot o Suhas Chakmare dhomki di. Siyot o hotte intervene no gotto, jahate relocation guri paron para. Mone hotte Arunachalor Chakmaun tar personal sompotti. Te jiyan hoi jiyan odo. Ikke Drishyamuni hotte Modokkonala victim-une Forest Department, local administration-ore joleyon, bipodot puribak. Ekka suni so. But thing is that age je dhoronor guri, initially buji buja je dhoronor compensation pana pelakkun ole noi compromise guri gura ikkine mui ojebe siyan noi hebak tara. Hette diyo party ikkine hidot tuti Oil India rag oye, hi honde DFO yo, jiune Forest Division tara yo rag, te including te hi honde administration ra yo rag, te se belai ama torobottun ekkena je babana dorkar age. Sidikke guri jalana dorele do hono case gorana usit noi. Jemon citizenship case, voting right case, aro hoto case ekkano gorana usit noi. Arunachalot bek local manuchunor, non Chakmaunore Drishyamuni Chakma dokke hiyo jone no jolan, ekmatro teye joleyede. First-e RPC cancellation oinei Itanagar akromon gocche. AAPSU-re dhomki dinei no gelo. Ikke sur guri guri dorpok dokke Itanagar jai. Ekka Drishyamuni ar AAPSU-r respond-an suni so. हम ईटानगर चलेंगे। जितने भी डीआई है, जितने भी ट्रैक्टर है, जितने भी गाड़ी है, रेडी रखना भाइयों। हम लोग कब घोषणा करेंगे, हम लोग ईटानगर से यहाँ से चलेंगे। कौन रोकता है, हम देखेंगे उसको। सरकार को आवाज ये पहुंचेगी। आइए आप लोग, हम लोग स्वागत है आप लोगों को। बंदरदुआ गेट पर रुकेंगे हम लोग, होलोंगी गेट पे रुकेंगे, गुमतो गेट पे रुकेंगे, फूल माला का साथ में। आइए, अब आरपीसी मांगने के लिए आइए, अगर आप हिम्मत है तो। तो जिसका चलते वो लोग का नौटंकीबाजी, ड्रामाबाजी को तो आप लोग को देखने मिला। यहाँ से दिल्ली चला गया, दिल्ली से बोला ईटानगर आएगा। हम लोग तो बोले शौक से ईटानगर आइए, हम लोग बंदरदेवा गेट में हम लोग वेलकम करेगा। तो आया क्या चकमा? नहीं आया ना। डायलॉग बाजी सिर्फ मारते रहने से तो होगा नहीं। Second, Dillit RPC cancellation biruddhe protest guribatte jenei Jai Shri Ram hoinei mije mije allegation lagenei goda Arunachalor manuchun Chakma biruddhe baneye. Tar slogan-an suni so. जय श्री राम। जय श्री राम। जय जय श्री राम। Third, haror loi hono consultation sara no gocche gurinei, hono consultation no gocche guri MLA nomination burilo. Siyot birat protest olo, tar nomination reject no odo, te nijei pide helun. Ar ta nijor mokkore humiliate gora habilun. Sale local manuchunore asole joleye hona, sibe olode ekmatro Drishyamuni. Nomination reject gurinei birat bor mu guri declare gocche, court-ot jebo guri. Ekka Drishyamuni hodan suni so. और आज जो रीजन कहा गया है कि हमने दो सेट का नॉमिनेशन फाइल किया है, पूरा each and everything documents was on file and intact, लेकिन lastly due to pressure of non state actors हमारे जो नॉमिनेशन है उसको रिजेक्ट किया गया है, citing the reason that the document has been misplaced and not submitted the documents, ऐसा कहा गया है। देखते हैं what are the remedy, what are the precaution can be taken in the legal court of law. हम लीगल advice लेंगे। अभी further move क्या होगी हमारी, हम उस पर विचार करेंगे। Tara legal remedy hikkene hi age, legal team loi already hoda oi jar, hi guri ami ikkine court-ot ami writ petition dalibongoi no dalibongoi, siyan appropriate time-e siyan prokash to obo. Drishyamuni Chakma court no gelo, bek Chakmaunor ijjot ses, ekkore sej guri dilo. Ikke Modokkonala victim-unore hotte court-ot no jeyo. Mane Modokkonala victim-unore jigune 2013-tun duri case guri guri agon, sigunor ta dokke oddom banebar sar. Drishyamuni Chakma olode ekko principle sara manuj. Tar hono odok thik nei. Goda election-ot BJP, BJP campaign gurilo. Te support gocche candidate-tor BJP ticket no dinei Drishyamuni. Te BJP candidate-to against-ot independent ijebe nomination burilo. Tar nomination reject gora henei ikke aro BJP, BJP gorer. Te Arunachalor Chakmagun ibe je manuccho Arunachalor Chakma jat bajei ragebatte sobse dangor bhumika palon gore, sibe ole Suhas Chakma. Siber biruddhe fall case gocche. Je manuchchune tare lega sigeyon RSS-chune, sigunor BJP candidate-or biruddhe independent ijebe darade ek second wait no gore. Idikke okridokkiyota manuj Arunachalor Chakma Hajongunotte obisap. Idikke manuj jadot thanayo kolongo mone gora jaide. Kolongo hinei buro manuchun, jigun tar babor soman ba babottun dangor, sigunore domki de. Nole ekka suni so, hi hoye? Ebo nange bile hullo, tarare ekkan guri bujile kenno ebore. Jidu aju piju. Thakka. Muje pija. Toma jinghani do already he guri. Jikkuna iyot sagon, se jinghani otte, se iyottuno jinghani ani ekkena disturb guri no do. Ta tumi dole dale je respectfully 51 bojor baji thela. Aro 5 bojor bajiba, Bhogobanottun aro aja de, hujuli de bode, pratna de bode, aro bej dangor iye balok bojor bajida. Hintu amare dole dale suge santiye thebar do, disturb no goccho. Toma ham jodi guri patte oi, welfare-otte jodi tumi, guro manye welfare-otte jodi gorotte oi, amiyo ready agi help guri patte. Scheme ani oi dormor oi, central government-ottun. Je source lage patto sir, lage gom. generation, second generation-unore ekkena hucche baje no duk, ebor somoy age, bap bhei lok. Te ikkunu aro 25 tarigor Facebook Live-ot enei manjore dol dol sikke delle. Jibe nahi gom, jibe nahi Facebook-ot ye manjore hubi no pare, ami do laje, ami hono se dhoronor manjore banney banney word hobaro laje, ette icche hole hille dega degi oide. Bego first teye Chakma burogunore ogoda hoye goppe. Chakma somajor manuchun ei Drishyamuni Chakmare sino. Ei dhoronor okrityogota manuj jador neta oi no pare. Ar jador neta judi ami iyenne manuj judi jador neta mani di oi, amare hokke biji han ami, amiyo hobor no pebong. Drishyamuni Chakmare finally ekkan upodes dibar sang, siyan olode amar jador andolonot tui ar no dicchi. Nijor nijei gom ham guri no parle manyor gom hamot bada no dicchi. Manyor gom hamani tatta no gurecchi. Judi kormophol bicches goroj, tui tor kormophol pebe. Especially tor judi ei chameleon dokken soritro judi palte no paros, Chakma Hajongune tore dole dale sini pacchon aro sini lobak. Tor ei chameleon dokke soritro bodolana proyojon age. Ar student unionor president sari de. Hitte to dokke guri hiyo jone student union abuse no goron, misuse-o no goron de. Arunachalor satro une ekka mukti de. Tui law kanun hobor paj. AAPSU-r bylaw hi gocchoj, tui hingiri misuse gocchoj, hingiri abuse gocchoj, siyen manje deniyo tore je olo guri agon. Iyen mone no guri je tore doran. Siyen to soritro ugure hoda, tor soritro ugure nirbhor gorede. Drishyamuni Chakma hona. Siyan Chakma Hajongune plastic surgery gurileyo guri no peleba. Siyan te change guribatte chesta guribo ya no guribo, siyan ta bebar. Kintu tare manye sinon, dole dale sini pacchon. Senotte mui ses kela ei jinissan hobar sang, siyan olode bab bei ma bon lok. Iber soritrogan, iber je rong bodole, thakke thakke je rong bodole, ibere tumi ekkana sini lo. Te amar sobse boro dukkogan olode amar Chakma somajot jidukkun mane gunyo manyo byokti agon ba leader agon, jigunore ami aja guri somajot ekkan morality, gom leadership, te tara judi sedokkani hobor pei payo, se porendiyo Drishyamunire judi tara ei dhoronor promote gorodonde oi ba social sanction dedonde oi, te sadharon manuchchune hi guribak, te aro tara hudu jebak? Te mor prosnogan olode Santona Chakma idu montri ijebe, aro amar NCST members Nirupam uncle-ore je tara iyani gorodon, jibe AICCU presidency-bot age, je manuccho Arunachalor public-ore hon dhoronor hoti gocche, hon dhoronor mane dugot peleye, te ei dhoronor ei discredit manuccho Arunachalot je hon dhoronor somajjore, Changma somajjore hoti gocche, sei manucchore ikkunu amar hoyekko je neta somajot jigunore ami aja guri thei, se manucchune judi ei dhoronor social sanction goronde oi, te gorib dukke hi obak? Te tumi babi siyo bab bei ma bon lok, karon ei dhoronor hoyekko biret biret Indian leadership-une, Changma leadership-e judi ei dhoronor mane discredit, corrupted aro khatarnak leader-ore judi promote goronde oi, judi somajot ei dhoronor sanction donde oi, tahole tomar leadership-anireyo bagi manje je se agon, bagi leader-e se agon, te tomaro ekdin mane ei dhoronor tomar je mane morality je tumi show goror, siyeniyo tomare ek dagi je notice guri agon. Ei bekkani hobor pei payo, hobor peneyo, te tumi judi ei dhoronor soritro manjore, ei dhoronor manjore judi tumi social sanction dode oi, siyan bana Arunachalo manuchunor hoti noi. Siyan je organization-o tare jaga de, te sibeye mane hoti or, sibe mon jai AICC ok, sibe mon jai CNCI ok, sibe mon jai Rashtriyo Tribal Sangho ok. Mor video bo iyot mui thum gurilung. Juju patturu turu bekkunore.